Tin-Hungh. Ih hnoi yie mienh mbuo heuc Yunh Zanx, jueiv mbuo heuc Naaiv Gueix. Ih hnoi yie buangv 60 hnyangx aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv zinh ndaangc mbuo duqv yiem deic-bung, biaux deic-bung daaih, mbuo yaac duqv leih muoz-doic. Yie mbuo zinh ndaangc yiem Mungv Nangv deic-bung biaux cuotv, mbuo deic-bung biaux cuotv dauh nzunc wuov, mbuo biaux cuotv norm duei, yiem norm duei, norm coc yie duqv 2 hnyangx. Yiem gau norm duei nqa'haav lauh nyei norm njuov mbaaix, norm njuov mbaaix naaic yie duqv 4 hnyangx aqv. Liuz yiem gau liuz norm njuov mbaaix mbuo aengx biaux cuotv daaih yiem Maengx Ndaaih Hlen, yiem Hueix Orc deic-bung, yiem 10 hnyangx, 20 hnyangx. Liuz mbuo aengx duqv biaux cuotv Janx-Taiv deic, yiem Janx-Taiv deic biaux, Janx-Taiv, yiem 1980, mbuo biaux Janx-Taiv deic. Yiem Janx-Taiv deic liuz mbuo aengx zoux naaiv bung, mbuo zoux naaiv, yie yaac lunx nyei zorc faix nyei, mv gaengh hiuv wuov nyungc jiex. Yie daaih naaiv ziouc duqv 18 hnyangx hnangv. Yie taux naaiv Meiv Gaa deic-bung daaih yiem jienv mingh doqc sou, yaac mv hiuv duqv yietc nyungc, daaih guai haaix nor yiem hnangv, yaac mv hiuv duqv taux Tin-Hungh, yaac mv hiuv duqv taux yietc nyungc, guai haaix nor yiem. Yiem jienv daaih taux nqa'haav 1990 hnyangx, yie ziouc daaih lorz buatc Tin-Hungh, ziouc daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. 1990 hnyangx yie zoux Tin-Hungh nyei gong, yie jiez gorn zoux Tin-Hungh gong, benx zoux ninh mbuo nyei dorh nzung mienh, yaac zoux benx ninh mbuo nyei assistant wuov pastor. Nor yie zoux jienv daaih taux 2001 hnyangx wuov, yie mbuo ganh duqv cuotv daaih aengx benx yietc norm jiu-baang, duqv yiem jienv zoux jienv Tin-Hungh gong daaih taux ih zanc. Ih zanc nor zoux yie duqv 60 hnyangx aqv. Duqv 60, ih hnoi buangv 60 aqv. Wuov, laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv duqv daaih caux jienv mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh weic nyei zuqc seix hnoi. Ih hnyangx duqv 60 hnyangx aqv. Wuov bun mienh muoz duqv hiuv taux bun ganh nyei muoz-doic duqv hiuv. Yie hnangv naaiv gorngv deix jiez gorn nyei waac naaiv, bun mbuo duqv hiuv gauh dauh, hiuv taux mbuo juangc jienv zoux Tin-Hungh gong, lomh nzoih juangc jienv zoux Tin-Hungh gong mienh, lomh nzoih duqv hiuv. Yie nyei hnyangx-jeiv duqv, ih hnyangx duqv 60 hnyangx aqv. Bun mbuo nor duqv hiuv oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh gauh laangc jiex yietc zungv nyei hungh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Yaac zanc-zanc Ninh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi se longx haic nyei hnoi naaiv, yiem zanc fin-saeng nyei cuotv seix dorngx. Tov Ziouv ih hnoi ceix fuqv ceix longx ceix baengh orn bun ninh maaih njang-laangc njien-youh yiem naaiv ziouv dingh, yaac bun zuangx mienh maaih qaqv maaih ziex maaih maengc. O Ziouv aac, yie mbuo se maiv maaih qaqv, mv baac tov Ziouv nyei qaqv ih hnoi duqv njiec tengx taux ninh, yaac tengx taux yie mbuo yiem Ziouv hmien norm-norm ziangh hoc Ziouv goux jienv yie mbuo naaiv koiv hmien, bun Ziouv nyei fuqv buonc hieh taux ziepc ngaanc. Ziouv zungv hingh jiex nzueic wuonh baengc, Ziouv zungv haih zuqc cuotv nzueic. Ziouv aac, o zanc yie mbuo koi leiz-baaix daaih, se meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo dengv meih nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh longx haic. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh naaiv za'gengh lengc jeiv nyei, bun hnoi-nyieqc mbuo cuotv seix, yaac bun hnoi-nyieqc mbuo hlo jienv faaux, zoux nyungc-nyungc dongh longx nyei. Yunh Zanc Fin-Saeng nyei cuotv seix hnoi, 60 nyei cuotv seix hnoi. Ih jaax hnoi mienh 60 naaiv nor, corc mv gaengh gox. Corc benx yietc laanh domh mienh, dongh henv nyei, maaih qaqv nyei, corc nernh nyei, za'gengh dongh maaih cong-mengh gaux duqv longc, dongh maaih wuonh zaang hnyouv zoih yaac maaih lienh liz. Tin-Hungh dingc nyei hnyangx-gaeng nor duqv yietc buonc aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox Noyaa, yiem naaiv mingh, ninh bun mienh ziangh duqv 120 hnyangx, weic zuqc mienh maiv muangx waac. Nor 60 hnyangx ih hnoi naaiv ninh duqv yietc buonc jauv aqv. Yie sienx gorngv 60 hnyangx nyei jauv-bouc naaiv maaih camv nyungc, camv norm dorngx. Ninh yaac maaih njien-youh hneiv, maaih nzauh zingh, yaac maaih kuonx kouv, yaac maaih hingh jiex, yaac maaih naanc zingh. Mv baac mv gunv deix jauv naaiv ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix aqc, mv baac Tin-Hungh bun mv diuh maengc daaih yiem taux ih hnoi. Nor weic ih hnoi naaiv benx ninh nyei 60 cuotv seix hnoi nyei hnyangx-gaeng. Tin-Hungh zeix mbuo naaic maiv zeiz zeix daaih oix bun mbuo gox. Tin-Hungh gorngv ninh zeix baamh mienh naaiv ei jienv ninh ganh nyei fangx zeiv, ei jienv ninh ganh nyungc zeiv, yaac ei jienv ninh ganh nyei njang-laangc zeix mbuo daaih. Tin-Hungh zeix mbuo ei Tin-Hungh nyei fangx zeiv, ei Tin-Hungh nyei nyungc zeiv, ei Tin-Hungh nyei mou zeiv, ei Tin-Hungh nyei njang-laangc nor, mbuo maiv horpc zuqc gox. Mbuo horpc zuqc maaih njang-laangc yietc liuz nyei yiem. Mv baac Ging-Sou gorngv taux gorngv weic zuiz mbuo oix zuqc gox jienv mingh, yaac loz jienv mingh. Maaih norm hnoi mbuo oix zuqc leih mbuo norm baamh gen, leih mbuo norm sin. Mv baac Tin-Hungh bun nyungc dongh maiv haih gox nyei yiem mbuo nyei maengc. Cuotv seix daaih hnangv wuov nor daaih aengx mingh taux mbuo guei seix hnangv wuov. Nor hnangv naaiv se bun mbuo haiz mbuo nyei hnyangx-gaeng, maiv gunv gorngv 60 hnyangx mv baac hnangv a'hnoi nor hnangv. Mbuo mv jangx taux jiex daaih nyei kouv-zingh ndongc haaix camv, njien-youh orn-lorqc ndongc haaix camv, mv baac hnangv bueix yietc nyie nor hnangv taux 60 hnyangx mi'aqv. Naaiv mbuo dorh mangc Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv yiem Yo^han 15 zaang, mbuo mangc yiem 10 yiemc mingh. Yesu hnangv nor gorngv, Hnangv yie nyei Zaangc Diex hnamv yie, yie yaac hnangv wuov nor hnamv meih mbuo. Gorngv meih mbuo yiem yie nyei hnamv gu'nyuoz, meih mbuo yaac oix siou liouh yie nyei lingc. Yie nyei lingc se laanh hnamv laanh. Yie nyei lingc se laanh hnamv laanh. Naaiv diuh lingc se oix ziangh yiem meih mbuo nyei hnyouv. Laanh hnamv laanh benx mbuo nyei maiv haih gox maiv haih loz nyei maengc. Mbuo hnamv daaih maengc, Tin-Hungh bun daaih weic laanh hnamv laanh, bun mbuo laanh haih nzie laanh, laanh haih bouc laanh, laanh haih korv-lienh laanh, laanh haih hnamv laanh, laanh yaac haih nzie weih laanh, laanh yaac oix bun laanh duqv longx. Naaiv benx Tin-Hungh nyei eix bun mbuo maiv haih gox nyei eix. Yie gorngv naaiv deix waac bun meih mbuo se weic oix bun yie nyei njien-youh a'hneiv zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun meih mbuo nyei njien-youh orn-lorqc buangv mienz. Hnangv nor naaic, se gorngv mbuo maaih njien-youh orn-lorqc, mbuo mv haih gox, mbuo mv maaih nzauh zingh, mbuo mv maaih kuonx kouv, mbuo kungx maaih njien-youh hnangv. Dongh naaiv nyungc aqv, Tin-Hungh bun mbuo div taux dongh mbuo nyei sin zaangc haih gox loz nyei, weic mv bun mbuo jangx taux mbuo sin zaangc gox loz nyei, mv baac bun mbuo laanh hnamv laanh nyei hnyouv butv jangv jienv mingh, jangv jienv mingh, nziex jienv mingh, yaac bun maaih dorngx camx doic. Hnangv nor se jiu-baang, jiu-baang oix maaih hnamv camx doic. Meih nyei hnamv yaac camx caux nyei, ninh nyei camx caux, bun mbuo mv maaih haaix nyungc haih daaih caeqv duqv mbuo, mv maaih haaix nyungc daaih borngz duqv mbuo, mv maaih haaix nyungc daaih caangv duqv mbuo cuotv dongh mbuo nyei camx doic, hnamv doic nyei jauv. Yiem naaiv 15 zaang 12 yiemc ninh gorngv, yie doqc janx waac ninh gorngv, This is my commandment, that you love one another as I have loved you. Greater love hath no one than this, to lay down one's life for his friend. Hnangv nor Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mv maaih haaix nyungc gauh hlo jiex hnamv dongh zorqv mbuo nyei hnamv bun taux mbuo gorx-youz. Ih hnoi se mv zeiz weic ninh 60 hnyangx nyei hnyangx-gaeng, se mv zeiz weic ninh, se weic mbuo. Ninh oix bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh hnamv mbuo daaih 60 hnyangx aqv. Zipv mbuo daaih, ninh mbuo yaac oix mbenc jienv lai-hnaangx kuv nyei bun mbuo nyanc. Hnangv nor se daaih bun daaih hnamv maiv haih gox. Hnamv zoux bun mbuo yietc seix lunx, bun mbuo yietc seix, mv gunv gorngv meih hnyangx-gaeng ndongc haaix hlang, Tin-Hungh nyei hnamv zoux bun mbuo maaih qaqv, zoux bun mbuo wangc siangx yiem mbuo nyei singx maengc gu'nyuoz, zoux bun mbuo henv, zoux bun mbuo aengx kungx aengx maaih oix bun, oix capv, oix jaa, camv jienv camv jienv mingh hnangv. Nor ninh se gorngv, se gorngv meih mbuo siou yie nyei leiz, siou yie nyei leiz-latc, nor bun cing meih mbuo hnamv yie, dongh laanh hnamv laanh. Tin-Hungh mv maaih haaix nyungc gauh camv bun mbuo. Tin-Hungh maaih yietc nyungc bun mbuo laanh hnamv laanh, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic hnamv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic hnamv mienh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic hiuv duqv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv nor naaic Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh hlang jiex yietc zungv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei hnamv se la'guaih you ndau ga'nyiec maengx. Tin-Hungh nyei hnamv bun daaih yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, weic bun mbuo laanh haih hnamv laanh, laanh haih korv-lienh laanh, laanh haih nzie laanh, laanh haih jangx taux laanh nyei en-zingh. Mbuo juangc jienv yiem daaih duqv 20 lengh hnyangx naaiv, laanh maaih en-zingh zoux laanh camv haic. Mbuo mv camv, mv baac mbuo en maaih nyei, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnamv naaiv za'gengh hlo haic nyei. Mv maaih haaix nyungc haih daaih zorqv duqv cuotv yiem mbuo. Mv maaih haaix nyungc daaih caangv duqv cuotv yiem mbuo. Hnangv nor cingx daaih mbuo nyei bieiv zeiv ninh yiem duqv se weic ninh maaih naaiv norm hnamv yiem ninh nyei maengc. Ninh caux mbuo yiem duqv, ninh korv-lienh duqv mbuo, ninh haih ziqc goux duqv mbuo 20 hnyangx daaih jiex daaih ziangh hoc. Ninh hnamv mbuo ndongc haaix camv, ninh yiem weic naaiv norm hnamv hnangv. Ninh maiv yiem weic ganh nyungc, ninh maiv yiem weic zinh nyaanh, ninh maiv yiem weic mengh dauh mengh hoc, ninh maiv yiem weic mienh taaih mienh ceng, ninh maiv yiem weic mienh zoux longx bun ninh. Ninh yiem weic naaiv norm hnamv. Norm hnamv naaiv zoux bun ninh maaih qaqv henv, zoux bun ninh ziangh duqv 60 hnyangx corc lunx nyei. Se gorngv mbuo oix buatc ninh nyei hmien, ninh ziangh duqv 60 hnyangx, naaiv mbuo mv haih gorngv ninh 60 hnyangx. Mbuo laaic duqv ninh duqv 30 hnyangx nyei hmien-fangx hnangv. Hnangv nor 60 hnyangx nyei mienh corc maaih njang-laangc, corc maaih qaqv, corc henv, corc aengx oix jaa tipv dongh wuov longx nyei bun taux muoz-doic. Naaiv za'gengh hlo haic nyei hnamv. Ih hnoi benx longx jiex nyei hnoi, se gorngv mv maaih ninh nyei cuotv seix hnoi nor, mv maaih 60 hnyangx nyei ninh gaeng. Tin-Hungh bun norm hnoi mv zeiz gorngv Tin-Hungh za'naaic zorqv bun hnangv caqv-bouc buangh zuqc, hnangv gorngv buangh dauh, hnangv mbuo mienh mangc maengc gorngv meih nyei buangh dauh. Tin-Hungh bun mv zeiz buangh dauh, Tin-Hungh ginv ziangx dongh longx jiex nyei ziangh hoc, longx jiex hnoi-nyieqc bun taux yietc laanh mienh dongh ninh hnamv wuov laanh mienh, dongh ninh ginv laanh mienh, ninh hiuv duqv taux mv gaengh cuotv seix ziangh hoc ninh hiuv duqv taux ih hnoi dongh mbuo maaih zueiz jienv naaiv. Dongh ih hnoi mbuo ninh duqv bun nqoi ninh nyei hnamv taux mbuo, yaac ninh mbuo i hmuangv duqv bun nqoi ninh mbuo nyei hnamv taux mbuo se weic haaix nyungc? Se weic zuqc ninh mbuo duqv hnamv se njiec buonv mi'aqv. oix zuqc njiec buonv nyei cingx daaih benx hnamv hnangv gorngv gaeng-zuangx. Se gorngv mbuo oix maaih gaeng-zuangx, mbuo zuqc njiec buonv. Ninh mbuo nyei hnamv naaiv oix zuqc njiec buonv camv nyei cingx daaih duqv mbuo yiem ninh mbuo ga'hlen. Se gorngv ninh mbuo mv njiec buonv, ninh mbuo mv njiec qaqv, ninh mbuo mv cuotv ninh mbuo ziangh hoc, ninh mbuo mv siev jeiv nor, mv maaih mbuo mv deix mienh. Maaih camv nyei hnangv gorngv mbuo benx sai mienh fai, mbuo benx nduov miuc nyei bieiv zeiv fai, zoux hnyouv mbuo buatc miuc ninh ganh zueiz haaix ndiangx-gorn, miuc hungh ganh zueiz haaix ndiangx-gorn, weic zuqc ninh siev jeiv weic ninh ganh hnangv. Mv baac ninh mv zeiz siev jeiv weic domh zuangx. Ninh siou domh zuangx nyei za'nyanc, ninh mv duqv njiec buonv, ninh mv duqv cuotv nyim zuangx hnangv nor naaic cingx daaih ninh mv maaih haaix laanh mienh caux ninh. Ninh ganh oix zuqc zueiz huaav mbaengx-gorn, ninh ganh zuqc zueiz huaav mbaengx-ndiev. Tin-Hungh nyei eix se mv zeiz oix zeix mbuo daaih ndoqc yiem. Tin-Hungh nyei eix mv zeiz oix bun mbuo cuotv seix daaih ndoqc yiem. Tin-Hungh oix mbuo cuotv seix benx maaih lamh longc. Hnangv nor cingx daaih Tin-Hungh cingx ginv naaiv laanh mienh yunh zanc fin-saeng benx yietc laanh bieiv zeiv weic benx maaih lamh longc bun taux zuangx mienh. Hnangv naaiv mbuo ih hnoi mbuo oix laengz zingh taux Tin-Hungh weic ninh, Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv hlo bun taux yietc laanh mienh liuz haih nzie duqv ziex laanh mienh duqv longx maaih njien-youh hneiv. Mbuo baaux nzung, mbuo maaih njien-youh hneiv zeiz nyei. Weic haaix nyungc? Se weic hnamv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Se gorngv mv maaih hnamv, mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Mv maaih hnamv, mbuo mv haih maaih njien-youh. Mv maaih hnamv, mbuo mv maaih a'hneiv. Mv maaih hnamv, mv maaih haaix laanh mienh baaux duqv cuotv nzung. Se gorngv mv maaih hnamv, mbuo mv haih buangh hmien buangh minc. Se gorngv mv maaih hnamv, mbuo mv haih laanh mangc duqv laanh nyei hmien. Se gorngv mbuo mv maaih hnamv, mbuo mv maaih cuotv siev jeiv, mbuo mv maaih cuotv fim, mbuo mv maaih fongc horc, mbuo yaac mv maaih bun biux taux laanh. Naaiv yie laengz zingh taux ih hnoi meih nyei hnoi-nyieqc benx longx haic nyei hnoi-nyieqc. Yunh Zanc Youz aac, meih, Tin-Hungh bun meih duqv maaih naaiv diuh maengc naaiv, se mv zeiz weic meih, se weic yie mbuo yietc zungv. Yie laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh naaiv meih nyei m'sieqv dorn, Lai Gueix, benx yietc laanh m'sieqv dorn hnyouv jangv yaac hnyouv ndaauv, yaac yiem meih nqa'haav nqaang. Yie nyei Yesu kungx maiv guix duqv, maaih muonz hmuangv mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh nyei en zeix, hoqc jiex maaih muonz hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie hnyouv Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng gaux duqv hnyouv ceng gaux nzoih. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex, yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zuqc Ziouv nyei njoux en. Yie mbuo baaix meih heuc Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih buangh mbuo. Ziouv nyei qaqv yietc liuz beu mbuo. Ziouv Yesu jiez gorn yaac se mueiz. Ninh yiem jauv za'gengh yienx yie, weic yienx yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie hnyouv Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng gaux duqv hnyouv ceng gaux nzoih. Dauh naaiv mbuo bun maaic jienv dauh wuov, dauh nyei dorn, nyiec nyei fu'jueiv, dauh nyei muangx, dauh dongh jangx wuov, baac nyei ti mbic zuonx naaiv dauh wuov, dauh nyei weic dauh nyei dorn daaih. Wuov, deix zuqc ganh hmuangv doic, maaih sux dangh jienv taux, mingh ตลาด wuov, taux. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz, yaac laengz zingh nyei fu'jueiv yietc zungv gapv jienv weic tengx yie zoux nyei norm zoux seix hnoi, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun nyei fu'jueiv, bun nyei zingh laangh nyei fu'jueiv yietc zungv gapv jienv zoux tengx yie mbenc norm yinh wuic. Laengz zingh mbuo fu'jueiv, mv gorngv hnangv nor yaac fu'jueiv tengx jienv mbenc, tengx jienv zoux, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fu'jueiv, bun mbuo dauh. Yie weic ih hnoi ninh cuotv seix hnoi, ninh nyei benx wuov baengh orn hnoi, benx youh hnoi Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv ih zanc norm coc yie mbuo duqv zoux ziangx leiz-baaix. Yie mbuo oix longc nzengc norm ziangh hoc yie mbuo guon jienv Ziouv aac. Yie mbuo yaac aav dangh yietc zungv maaih deix yaac nduov nzuonx, mv baac Ziouv, yie mbuo dingh jienv yie mbuo nyanc hnaangx. Yaac Ziouv, yie mbuo nyanc hnaangx ziangh hoc yie mbuo laengz zingh Ziouv, weic jienv yie Ziouv, yie mbuo laengz zingh.